Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 26 guaraní. 1. Bastante bien. Porãmínte, porãmínte. Número 2. Bienvenido. Tereg̃uahẽ porãite. Tereg̃uahẽ porãite. 3. Blanco, morotĩ, morotĩ. 4. Blando, hu'ũ, hu'ũ. 5. Toser, hu'u, hu'u. 6. Cerca, ag̃ui, ag̃ui. 7. Ya vine de vuelta, aju jeýma, aju jeýma. Ahora vamos a ver las oraciones. Número 1. Che aime porãmínte. Yo estoy bastante bien. Número 2. Tereg̃uahẽ porãite che ru España-pe. Tereg̃uahẽ porãite che ru España-pe. Bienvenido a España, papá. Número 3. Che sy oreko peteĩ sapatu morotĩ. Che sy oreko peteĩ sapatu morotĩ. Mi mamá tiene un zapato blanco. Número 4. Pe mandi'o oiméne hu'ũma. Pe mandi'o oiméne hu'ũma. Esa mandioca seguro ya está blando. Número 5. Che ru ihu'u. Che ru ihu'u. Mi papá tiene tos. Número 6. Jaha che ndivéi ag̃ui opyta che róga. Jaha che ndivéi ag̃ui opyta che róga. Andate conmigo, cerca queda mi casa. Número 7. Ha'e kuri ndéve ejujeýma ejeroky hag̃ua. Ha'e kuri ndéve aju jeýma ajeroky hag̃ua. Te dije a vos, ya vine de vuelta para bailar. Mucha suerte con la pronunciación.